rumah tuh kan hakongnya. Terus pernah di Gurah Pernapasan yang ngebuatkan madunya yang pakai tes kapak dulu terus kadar rasa semuanya itu kan oke gitu salah kayak begitu tersalah nyari segala insya Allah lah biasa yang ringan lah gitu ya yang mulai deh di baik. Nah itu mah ya kalau udah ringan. Harapannya. Mungkin di buminya sekali-kali ayam, terus dienakan di hidung, terus dienakan di tenggorokan.